Bore da iawn i chi gyd, a blwyddyn newydd dda i chi hefyd, a chroeso cynnes i chi i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto ar ddechrau'r flwyddyn newydd hon. Bydd yr oedfa hon heddi yn oedfa gymyn, ac os ych chi'n dymuno rhannu â ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig i chi i baratoi darn o fara a gwydred o ddiod, ac fe gewch chi gyfle i wneud hynny nawr wrth i ni fwynhau ein hemyn cyntaf. Croeso cynnes i chi gyd. Dewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un y ger y llaw. Dewch blagwch ger ei fron, mewn dwfn farchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewer chan grin. Belisga sanctaidd dan, mawr ei ysblander fryd. Brawachus yw ei nerth, breswylydd mawr y berth. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewer chan grin. Distewch cant mae nerth yr arglwyddior yn symud yn ein plith. Dawyn hiachau yn nawr, gweinyddau ras fel gwlith. Fe gliw ein hegwan lef, trwy ffydd erban i'w chef. Distewch cant mae nerth yr arglwyddior yn symud yn ein plith. Dwi am ddarllen o'r 5 bennod o'r ail lythyr at y Corinthied, Gweinidogaeth y Cymod. O hyn allan felly, nid ydym yn ystyried neb mewn ffordd ddynol. Hyd yn oed os buom yn ystyried Crist mewn ffordd ddynol, nid ydym yn ei ystyried felly mwyach. Felly, os yw dyn yn Crist, y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio, y mae'r newydd yma. Ond gwaith Duw yw'r cyfan. Duw, yr hwn sydd wedi'n cymodi ni ag ef ei hun drwy Grist, ac wedi rhoi i ni weinidogaeth y cymod. Hynny yw, yr oedd Duw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun, heb gyfri troseddau dynion yn ei herbyn, ac y mae wedi ymddiried i ni neges y cymod. Felly, cenhadon yn cynrychioli Crist ydy ni, fel pe bai Duw yn apelio ato'ch drwon ni. Yr ydym yn deisif arnoch mwyn Crist, cymoder chwia Duw. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod droson ni, mwyn i ni fod ynddo ef yn un a chyfiawnder Duw.
bydden ni'n canu calennig pan yn blant, bydden ni'n canu ambell waith y pennill hwn, mae'r flwyddyn wedi mynd a ddaw i fyth yn ôl. Mae wedi mynd ac ambell ffrind yn gynnes yn ei chôl. Wel, nid y pennill mwyaf joli i blentyn i ganu ar fore canan wir, ond mae yna wirionedd aruthrol wrth gwrs yn y pennill hwnnw yn dose. Mae wedi mynd ac ambell ffrind yn gynnes yn ei chôl. Wrth i ni fwrw golwg yn ôl dros y flwyddyn 2021, fedrwn ni fyth a gwadu nad yw'r flwyddyn hon o bob blwyddyn, gyda'i dryswch a'i gofid o effeithiau Covid-19 wedi mynd â sawl ffrind y mae colled fawr ar ei hôl ac hiraeth mawr amdanynt. Ddoi, bu'r byd cyfan yn talu teyrnged un a oedd fe pe bai yn ffrind i lawer o bobl, nad oedd y rhan fwyaf o bobl wedi cwrdd ag eriod. Eto roedd ei bersonoliaeth garismataidd a'i safiad gadarn o blaid cyfiawnder a honno'n safiad di-drais wedi dylanwadu ar filiynau o bobl. Wy'n sôn wrth gwrs am y diweddar y sywaith Desmond Tutu a fi farw penwythnos yn y Dolig. Oedodd y byd bnawn ddoi i dalu teyrnged iddo ar ddydd i angladd. Gŵr carismataidd a chanddodd y heiad yr nyfnder i fod i weithio i weld y byd hwn yn gwell byd. Cristion bywiog eangfrydig. Cyn archesgob Cape Town der Affrig, ymgyrchydd diflino yn erbyn y gyfundrefn apartheid yno, fe weithodd e'n ddiflino i ryddhau Nelson Mandela o'r carchar. Yn enillydd gwobr heddwch Nobel, ac a gadeiriodd y Comisiwn Gwirionedd a Chymod. Dyn byr o Rantaldra, ond cawr o ddyn. Yr eithwr grymus ac ysbrydoledig, a dreuliodd ei fywyd nid yn unig yn arwain ymgyrchoedd, ond hefyd yn annog eraill i barhau i ymgyrchu. Gan ei hatgoffa nhw bob amser bod anghyfiawnderau mawr wedi concro pan fo pobl o ffydd wedi ymgyrchu ac wedi sefyll yn gadarn. Mewn araith rymus yn ystod cynhadledd COP Copenhagen rai blynyddoedd ôl, fe heriodd i wrandawyr i sefyll yn gadarn a dweud na i wrthwynebu'r anghyfiawnderau sydd wrth wraidd dioddefaint yn sgil newid hinsawdd. I ni'n perthyn i un teulu, medda fe, wrth aner llon sgwar o ymgyrchwyr. I ni'n chwiorydd a brodyr i'n gilydd, aelodau un teulu, teulu dynoliaeth, teulu Duw. I ni'n perthyn i'n gilydd. Gadewch i ni rodio gyda'n gilydd a gweithio gyda'n gilydd i greu byd gwell i bawb. Mae'r byd, medda fe'n ddigon mawr i bob un ohono ni. Dydyn ni ddim angen rhagor o newyn, dim rhagor o dlodi, dim rhagor o ryfela. I ni angen byd o heddwch, byd o chwerthin, byd o lawenydd, byd o falu am ein gilydd. Ymwelodd Desmond Tutu a Chymru ar sawl achlysur. Falle bod rhai ohonoch chi'n cofio fe'n ymweld a maes y sioe yn Llanelwedd pan buodd e'n anerch y dorf enfawr yn y fan honno. Ond mae e wedi ymweld â Chymru ar sawl achlysur a mae e wedi cwrdd y mudiadau oedd wedi magu cysylltiadau ag Affrica dros y blynyddoedd. Ac mae yna gysylltiad bach rhyngddo fe a Cherfyrddin hefyd. Yn ystod ei ymweliad olaf â Chymru yn y flwyddyn 2012, fe ymwelodd ag ysgol gyfun plas mawr yng Nghaerdydd, ac yno i'w gyfarch yr oedd Mererid Hopwood, ac yn ei meddiant y diwrnod hwnnw yr oedd llyfr gwyn Caerfyrddin, sef llyfr a'i dudalennau'n wag, lle caiff y sawl sy'n ymrwymo i weithio dros heddwch a chyfiawnder gyfle i arwyddo i dorri henw ar dudalennau gwag y llyfr. Ac wrth gwrs, doedd ddim angen gofyn ddwywaith i Desmond Tutu, fe ath ati ar unwaith i arwyddo llyfr gwyn Caerfyrddin, a dyma'i lofnod efen hyn yn y llun. A dyma'i englyn hyfryd a luniodd Mererid Hopwood i nodi'r achlysur hanesyddol hwn. Dod a'i air wnaeth i'r dwyrain, a'i lais mwyn drwy blas mawr yn atsain, yna a gwen, rhoi mewn llaw gain, enw arwr i'n harwain. Mewn teyrnged iddo, dywedodd y barnwr Singh, cadeirydd Res Council Cymru. I ni'n cydymdeimlo'n ddwys a'i deulu ac yn cofio am ddyn yr oedd ei lais yn gryfach
nac angyfiawndurau hiliol ar apartheid a ddioddefodd pobl ddu de Affrica. Drwy gydol I fywyd, ym mhob ymgyrch, pwysleisiodd Desmond Tutu bwysigrwydd y brotest di-drais. Ffordd Iesu Grist oedd I ffordd e, ffordd cariad a chyfiawnder am y ddeiant. Flynyddoedd yn ôl pan oedd apartheid yn ei hanterth yn ei Affrica, roedd mintau o bobl yn teithio o faes awyr Johannesburg I Cape Town ac yn ei plith yr oedd Desmond Tutu. Symudodd pawb yn ddi-draffaeth drwy'r scanners diogelwch. Wel, pawb ond un, sef Desmond Tutu I hun. Yr rhaid oedd i'r swyddogion edrych yn fanylach ar ei wisg ac ar ei gorffe. Ac fe sylweddolwyd taw'r groes heiarn a wisgo I amgylch I wddf oedd wedi achosi i'r clychau ganu ar y scanner diogelwch. Sibrydodd Tutu i'w gyfaill gan gidio yn y groes a dweud, oedden nhw'n credu taw arf oedd hon? Wel, efallai nad oedd y groes I hun yn arf yn yr ystyr y bydde'r swyddogion diogelwch yn y maes awyr yn ystyried arf, ond roedd yr hyn yr oedd y groes yn cynrychioli. A'r ffydd a'r cred oedd ynglyn ac ynglwm ar groes honno, yn gyrru'r gŵr hwn I mewn I frwydr enfawr, cyfiawnder hiliol a chymod rhwng pobl a'i gilydd yn enw Crist. Ar y sul cyn yr etholiad arlywyddol yn ei Affrica yn 1994, a'n hinsawdd yn ddifrifol o sensitif fel y gallwch chi ddychmygu, fe brygethodd Desmond Tutu gan atgoffau wrandawyr bod Duw wedi rhoi'r groes I ni ac wedi rhoi Iesu farw arni troson ni. Mae'r groes meddai yn arwydd bod Duw wedi dewis bod yn ddiw I ni, a'i fod wedi dewis bod ar ein hwchor ni, yn erbyn casineb ac angyfiawnder am arwolaeth. Mae'r groes yn arwydd o fawredd ac o ddyfnder cariad Duw tuag ato chi a thi gata I, medde fe. I chi'n special I Dduw, medde fe. You are of infinite worth to God. God loved you not because you are lovable, but you are lovable precisely because God loves you. And that is a love that will never change. Mae Duw yn ein caru ni nawr, ac fe fydd yn ein caru ni am byth. Mae Duw yn ein dal ni'n sownd yn ei gariad, a mae'n henw ni wedi naddu ar gledr I law. Mae'r groes meddai yn arwydd o fuddugoliaeth Duw ar y groglith, buddugoliaeth a ymlygodd I hun yn fwy grymus eto yn atgyfodiad Iesu ar fore'r trydydd dydd. Credai Desmond Tutu yn angerddol bod y groes yn ddatganiad bod Duw wedi trechu'r casineb ac angyfiawnder am arwolaeth. Mae Iesu wedi'n cymodi ni a Duw, I ni bellach yn medru galw Duw yn dad, ac o fewn ei deulu y mae pobl o bob lliw a diwylliant I ni'n frodyr ac yn chwiorydd I bob yr un ohono ni. I ni'n un. Croes Iesu sydd wedi torri'r mur oedd ein gwahanu ni. Trwy'r groes mae Duw wedi dweud na I hiliaeth. Bu'r etholiad wrth gwrs yn un hanesyddol iawn, etholwyd Nelson Mandela'n arlywydd, ac yn y seremoni sefydlu a ddenodd dros 70,000 o bobl, offrymodd Desmond Tutu y weddi hon. Dduw ein tad, diolchwn I ti dy fod drwy farwolaeth ac atgyfodiad y fab Iesu Grist wedi goresgu'n pechod marwolaeth casineb ac angyfiawnder. Bendithi ar wlad brydferth honnau phobl o bob hil a diwylliant ac iaith, fel y bydd y wlad hon yn wlad yn llawn chwerthin a llawenydd, yn llawn cyfiawnder a chymod, yn wlad gydag undod yn teyrnasu, a thrigaredd a gofal. Rhoi'r wlad heddwch yn enw Iesu Grist. Amen. Ond fe atgoffodd y wlad hefyd bod apartheid wedi gadael creithiau twfn mewn pobl. Wedi gadael bobl yn gwbl traumatised. Ac mae angen I achau'r clwyfau hynny. Galwodd ar yr eglwys I fod yn gyfrwng I achau'r clwyfau a achoswyd gan y system ddieflig honno. A galwodd ar aelodau'r eglwys I fod yn gyfryngau cariad
a heddwch a chyfiawnder a chymod. Ac wrth i ni wynebu blwyddyn newydd yn ein hanes ni, wy'n credu bod her Desmond Tutu yn heri ni hefyd. I fod yn gyfryngau cariad Duw a chyfiawnder a heddwch yn ystod y flwyddyn newydd hon, gan gadw'n golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ein ffydd, a byw bob amser yng nghysgod i groes sef. Coffa da am Desmond Tutu, un o blant ffyddlon Duw. Ie, yna a gwen, rhoi mewn llaw gain, enw arwr un harwain. Amen. Mae yna groeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwyn hwn. Gadewch i ni wrando ar eiriau'r apostol Paul sydd yn adrodd hanes sefydlu'r swper hwn i ni. Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd adroddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe torodd y dywedodd,
Hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd. Wrth i ni gamu fewn i flwyddyn newydd yn ein hanes ni, diolchwn i ti arglwydd mae yn dy law di a mae'n hamserau ni. Diolch dy fod ti'n darparu blynyddoedd, misoedd wythnosau, dyrnodau ac oriau munudau ni gyd. A diolch i ti arglwydd am gyffro'r flwyddyn newydd hon, ac am yr her sydd yn ein wynebu ni wrth i ni gamu ymlaen yn dy gwmni di. Mae'n naturiol arglwydd ein bod ni'n meddwl am y flwyddyn aeth heibio, yr yw flwyddyn ddigon ryfedd buodd hi'n wir, blwyddyn heriol iawn i bawb, blwyddyn yn llawn profiadau ac emosiynau gwahanol. O beth bynnag oedd yn profiadau ni arglwydd, da neu ddrwg, neu gyddol neu adeiladol, diolch dy fod ti yno gyda ni'n gwmni ac yn rhannu bob profiad gyda ni. Pa gwell ffordd felly o gamu fewn i'r flwyddyn newydd hon, ond yn dy gwmni di arglwydd. Han braint ni ar ddechrau blwyddyn newydd fel hyn yw cyfarfod o amgylch bwrdd yr arglwydd. Arglwydd, dyma ni eto, ymlith yr etifeddiaeth fawr o fobl a'r olyniaeth fawr o fobl sydd wedi cymryd y bara'r gwyn oddi wrth y fwrdd di. Cenedlaethau o bobl ar hyd y canrifoedd. Ond diolch nawr dy fwrdd i byth yn wag. Diolch bod yma ddigon ar gyfer ein heisiau ni gyd. Nerth a diddanwch a gobaith am y ddeiant. Helpa ni arglwydd o ddim ein tad wrth i ni wynebu'r flwyddyn newydd i fod yn gyfryngau dy gariad di, dy dosturi di, dy gyfiawnder di, dy heddwch di a thangnefedd di'r byd. Defnyddia ni fod yn offerynnau effeithiol o dad yn dy ddwylaw di. Bendithia felly y wledd hon, a'r bara'r gwyn hwn sydd i'n ffydd ni, yn y rwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddrylliw dros am ar y groes, ac o waed Iesu a rhedodd ein mwyn. Diolch i ti arglwydd, bod Iesu wedi dymchwel y mir oedd ryngon ni ath y di, wedi'n cymodi ni at ti arglwydd. Diolch am bod ni'n medru dal wedi'n dad, yn bod ni felly yn rhan o deulu y ddynoliaeth, o dan dy dadolaeth di. Fwy o reswm eto arglwydd i ni fod yn gyfryngau dy dosturi di'n byd ni heddi, ac i wneud ein gorau glas i weithredu lles cymod a chyfiawnder yn ein byd ni, fel yr rhai sydd wedi bod yma o blaenau ni, cyn i'n ymwybodol arglwydd ein bod ni'n sefyll ar sgwyddau y mawrion. Ond ni sydd yma heddi, ac yn ein dwylo ni yma'r cyfrifoldeb, a'r cyfrifoldeb hwnnw yn fraint. Cyfeiria felly arglwydd ei meddylia ni at groes Calfaria nawr. Diolch i ti am fuddugoliaeth Iesu ar angau a'r bedd, sydd wedi rhoi gobaith newydd i ni, gwedi agor ffordd newydd i ni. Helpa ni gerdded ar hyd y ffordd honno'n hyderus, yn gyda'n hyder yn ein diw ac nid yn o'n ni'n hunain. Gwrando'n gweddi felly, a maddau ni bo bai a phechod yn derbyn. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio gyda'n gilydd i ddweud. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy wyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion fel y myddew nina ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can ni seiddo ti'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef a gymrodd fara. Ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch a gwnewch hyn cof amdana i.
Yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, a fwn bawb o hwn. Oherwydd bob tro byddwn yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, a rydym yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio o threithi glod? Dyma gariad na dan angof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.